Horasma dihita saluhutna, andorak somarsar hita duhut hatan itu hata, jumulu mahita martangyang. Asini roha madihamu doho damena sia debata ama, doho sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata naga betul pujamita di pertangyangan di bagasa tikion, tersurat do di Lukas 10 alu ayat 1 saat 2 alu. Hujaha majo hatan iturpuki di tonga-tonga ta. Laos ta peti hukma di bagasar rohat tabi. Songonom ma di dok. Dungi di hatahom matu nasida uppa masada. Babua ikon toktong nasida martangiang nasautupa lebba. Odo hatana. Adong ma dinasahuta panguhum sada. Dang dihabiari debata. Jaladang diperduli hojolma. Alaya dong madihutai paropuan na mabalu, naro manopot iba na madok, pitoriau maralohon aloki. Jadi leling dang rikok rohana, alay ninna mamusay di bagasar rohana. Tutudo dak kuhabiari debata, jaladak perduliau di colma. Alay hupitori nama na mabaluon, ala dineng-neng yau. Atik beha roi bana mau muse menggeriang yau. Dungi di dok Tuhanima. Tangiho kamu ma padok ni panguhum nagiduki. Ia debata tuk sopitoran nama akan pinilikna. Akan nama ju ibana aria dohok borngin. Tung panger ngeron nama dinasida. Hudok madihamu. Magira ma pitoran na nasida. Alai tagamu jupang anak ni jolmaima hapor siau di tano di haroronai ima sahatna donga saha por siau di bagasa tuhata Yesus yado dihilalahamu tahe bosan manang lujana martangiang sebelumna ringkasiad di bana martangiang huhu mangido si pangidon na tutuhani. Alai alahi rasoadong di ida perubahan manang alus netang yang nai gabe pajoram may bana martangyang. Jala tubu masuku-suku di rohana. Dibigi horo tuhat tangyaku. Alani pengalamani majabui partangyang ape dangulubi. Sai dilului nama alasan lahu manulak. Moloropi bana merminggu manak tu partangyangan. Holan asal tutup nama si malolong nai tiki martangiang. Anggorohana daudu siat Tuhani. Ternyata di boto Tuhani do muluadong akka pakilalaan si songoni. Alanima dihatahon tuhata Yesus upama na diturpukon. Ima taringot tu sahalak paropuan na mabelu. Nasairo mangido pamit torion. Manang pembelaan perkara. Tu sahalak panguhum, manang hakim, naso makabiari di bata, jalan naso perduli di dongan na jolma. Maulo di tradisi na julu, sahalak paropuan na mabalu, tardok manggobarhon akahalak naso di paretok kodoi, dipandang sebelah mata, dangadong huasona, jala napugus. Alai parupuan na mabalu diturpukon adong do kelebihan na. Ima dihabengeton na. Manang dikitekunan na. Sahirodo iba na madapoton panguhum na giduki mangido pembelaan. Molo di jamata si sonari bulu tabayak kurupaning taringot tu inata na mabalui. Mungkin sayrodo inatay ganupari tukator pingadilan. Holad dibereng inatay naungro hakimi, pitor didapoton, huhut didok pangiduan na asa dibela perkarana. Hari pertama mungkin pura-pura sibuk do hakimi. Hari kedua pura-pura dang dibigi. Hari ketiga pura-pura adong rapat. Hari keempat mulai ma stres ala saya terus roinatai. Hari kelima mungkin ditanahom ma
tu sakpamna. Molororo pe inatai dok konau lagi dinas tu luar kota dah. HP tong dang menyerah inatai. Saya terus do pero ibana. Ujungna gabi hakimido na menyerah. Didok ibana ma di bagasar rohana. Tutudo dakku habiari di bata. Jaladak perduliau di jolma. Alai hupitori nama beluon. Ala dineng-neng yau. Atik beharo ibana mau muse menggeriang yau. Karena janda ini menyusahkan aku. Baiklah aku membenarkan dia. Supaya jangan terus saja ia datang. Dan akhirnya menyerang aku. Imana king songon nabui tajaha di ayat 5. Artina gabe luluh do rohani panguhum nagiduki. Laho mamitori parupuan neme belui. Doga saha porsiaon. Dukoni didok Tuhan Yesus ma tuah kasisianna diturpukon. Tangihok kamu ma padok ni panguhum nagiduki. Ia debata tuk sopitoran nama akka napinilikna. Akka nama jo ibana aria dohok borngin. Tuk pangeron nama dinasida. Artina gari panguhum naso makabiari debata. Olo mamitori inata nama balui. Ala say benget manang tekun. Lamma debata parholong rohai. Magira ma pitoranna akka nama jo ibana aria dohok borngin. Tuhan akan segera membela perkara mereka yang berseru kepadanya siang dan malam. Holano tutu mulurak pitor madalus akka tangiak tai dada naso perduli Tuhani. Alai naing huhu doi mangajari hita. Asalam tugu hapor siauta jala benget martangiang. Doa yang tekun tidak selalu dijawab cepat atau dijawab segera, tapi selalu menghasilkan sesuatu dalam hati kita. Iman yang makin kuat, hati yang makin sabar, dan pengharapan yang makin hidup. Alai mulu jujur, hita do namora bosan, manang menyerah na martangyangi. Baru do pesa minggu manang 2 minggu martangyang, HP alarak pitoradong di ide perubahan, gabe di dokma. Dang ditangihot Tuhan ditangi aku. Ninna. HP dang naso ditangihon. Mungkin na sedang paradihon partikian na tepak dope Tuhani. Adong do niingot barita ni salak ina na margoar si Monica. Say bengek do inatai sampai sekian tahun manangyakon anak konna na margoar si Agustinus. Napis tardonyan si Agustinusi. Alai nguluna dau siat Tuhani. Akka hasonangan ni Portibiodo di halomohon ibana. Ditolak ibana do panugun-ugun inana asa porsia di Tuhani. Alai nak pesongoni dak pitor menyerah inanai. Saya bengek do si Monica manangyakon anak kona si Agustinusi sampai sekian tahun. Dungi diseretiki, dia lusi di bata matangyangna. Bertobat ma si Agustinus. Dipilihun ibana menguluna tu Tuhani. Jala gebisa halak perdita na terberita di ibana. Imana margoar Santo Agustinus. Macala siyam marohan inana si Monicai. Dia lusi di batado tangyang. Nakpe ikut julu mamulus partikian na diling. Au suga dedang bengek si Monica na martangyangi atik behado beda hasilna. Atik bohado dang rabir tobat dope si Agustinusi. Alai sian pengalaman ni si Monicai. Taboto ma. Dang marisuak kape halak na benget martangyang. Orang yang tekun berdoa tidak akan sia-sia. Atik pesipata dak pitur jalo dia lusi Tuhani, alai dada naso perduli Tuhani dia katanyakta. Alai natongon
para dehon na dumenggan do Tuhani. Au sugari genuk akatangyakta pitor jalo-jalo dielusi manang diului Tuhani bahaya duda. Ido bahaya. Wasa bahaya. Tabayak ko majuru paning contona. Mulupas haci rohata mernida sasahalak. Dungi martangi yang mahita. Asa diri pasut Tuhani bana. Mulu pitor ditangi hon Tuhani rupaning tangi yang tai ba otik namara jolma di purtibio. Itu kan? Dungi hapor sionipe dak teruji be. Mala ulo namara Tuhani tak anggap songop pembantu. Molo ikon saya saguru tu pangidua teido alusan ni Tuhani. Jadi tuk tuani ma saguru tu pangatur ni Tuhani akka alus ni tangyak tai. Diului manangdang jala adiga tikina. Tuhan kita bukan seperti mesin otomatis. Ketika dipencet langsung segera ada jawaban, bukan. Tapi Dia adalah Allah Bapa yang tahu waktu terbaik untuk memberi. Yang diminta dari kita, jangan berhenti berdoa. Donga saha persiaon di ayat perpudi ni turpu jami tahun di do Yesus do marumang suku-sukun. Alai tagamo jupang anak ni jolmai maha porsiao di tano od di haroronai. Jika anak manusia itu datang, adakah ia mendapati iman di bumi? Ima neparpudi di turpu jami tahun di Tuhan Yesus. Artinya marsihoho do peha porsiauta atik pe dak pitor taida alus netangyak tai. Apakah kita masih punya iman yang tekun berdoa walaupun belum melihat hasilnya? Alaha porsiaun natugu dada soal hasil nina tapangidu dia katanyakta. Alai toktong benget martangiang. Atik pe sotaida do pe alus netangyak tai. Dungi tangyangi dada hira sekedar alat lahu mengidui. Alat termasuk dua carata lahu mengaraduti parsaurata doho dewata. Jala ido na pinangido ni Tuhani siak kita. Unang adong na merasa leba martangiang. Manang merasa bosan martangiang. Dua adalah napas rohani kita. Unak kola ditiki rikok baru martangiang. Alai manotong mahita martangiang. Di bahini molo sumaralus dope akatangyak tadi tiki nasalpu. Unang ma gabilosok martangiang. Unang adong naputus asa. Dada na mauhum tuhatay. Alai toktong do mangula tuhatay. Dungi ditikina dohonon na matuhita. Idama omma alus niyak katangyang mi. Alani manotong mahita martangiang huhut mulaulawon. Molo parupuan na mabalu na diupama ni trupukon, boy meluluhkan rohani panguhum na giduki. Lam mahita akka na pinilit ni Tuhani. Say na pitoran na do hita. Say na alusan na do tangyak tay. Hobar tulong mo ni rohani Tuhani. Jala tahaposima hata ni Tuhata Jesus na madok. Pangidu hamuma. Say na lehonon na do Tuhamu. Luluy hamuma. Say na jupangad do hamu. Tuktuhi hamuma. Say na ukapon na do dihamu. Ay say na majalo do nasa na mangido. Say na jupangad do na mga luluy. Say na ukapon na do di na manutuhi. Matius 7:1. Mungkin jawaban doa-doa kita tidak sesuai waktu yang kita inginkan. Mungkin tidak dengan cara yang kita harapkan. Tapi janji Tuhan tidak pernah gagal. Percayalah, Tuhan sedang bekerja di balik layar kehidupan kita. Alani totongma benget tita martangia. Amin.